Buano kol khai sekarang ke bai hin tong do bo la sa ke botong mali ado ang nono nang kai jak sampana ang nono hamja go nang bai tong di mano ni shok asalang ke ang gosia kan ang tong rakha ge an bu besai kri kha bekha methen naile bo phanda ni bekha na methe bai tonai mano naigira na nai ang bo ni ko sijak tei ang thangka bono asu mama mana sering tong mani sekarang terohoi man yang bono rohoi aku tong ya roho ang bunyi nong samu kai pa nong bono ro kai ke nang maya nang eri rok pai ri wo duta rok pai ri ang kari basa pa nong bono ham jang mani bai ri wo Sekang no sanai display koroksa celana nugune man kana bine mung kisan debarma kami gorongo tila o cela ekdom bakpar biha lupsa tangge hengai kajana kog roi beribe hopung sabung tonggi je besa kelai rok kibi roi olo hengai a berino sak nangya nangplai sakeno kage kelangka o musuk kisan te je ya karjane beri hengai hopung sabung kabai celano daily call khayo phiaba cela kisan hengai sorry anino chalia hne berni joto number no block khaino breakup khairika abage je ya karjane beri blekeno dukhu nangsege chino contact lai borni story share khakya te berni story amno pulia abono last mano angke mano tangge hengai beri te kethang tongya thei thangsene hne daily kamang se chora lairi tongsiu ako khoroksa borno kubi bukhabe hamsagi tongi jai o chlani kobese bosa kle rok sudu je khibi ui pakya amoni olose nangple sake kang risa ko hengai beriba dukhu nangsinai noble suphadige o chlani bakpar biha tomno samman laino khoroksa berino chalak hamsagi bahki tongi jai bosa kle rok khibirka te nokni buma buha taku bukuk plus kamini jotolu krok samandi o bakpar kisan dewarmani tomungno Jengno tine story horrai berni mung bini hamsama celani mung angka kisan dewarma gorongo tilani preseno gari rok jaluk tunggu pulia jora cela kisan o bernyo bai hinina koksai tongka khorni baite manani halok toma olo cela kisan sekang hamsa gohne bernyo propose kharika apuru burisaka angle kajake ani besaibe kanglai jakse neng kubi bukhabai accept khanoba Berni kugo ati kokne cela sawo je sapan ongtung kajapana kononya angle hamsa ke nana go siwo sing khorok ni kahangke tongi thana bache kok celate beri amsike kok se bujlama bising tino bor khabaksa hamsake tonglakya and khori hamsama kasaro tamung khanya abuto chung sana thanglia haipano je legend ok henke chini khorang no khane video nai mune shuru warik second buchiman khana kene kasaro a to z class rock angi pacha hne Khorni hamsage tonglai thene borok cherai basa kelibo khibilakya and a jor arokni simino chelaki sal bini berino truk nasle jake kok saka neng buwe tongi se basango amo ani basaya chelaki san ati sama dartino beri sawo neng basa hamsage nona bisas khlai tongu sau bahagi ati korok sana musung hanai haipono a sal jorani simno chelaki san henkai truk kakna bagino bini berino ignore khanani jangma bai tabulas paithego henkai o berino ekdom ya karino khibi ui risuka mane engkha cela kisan o beribe hamsage tongjai akai jake khoroksa bosa khiblaima olokeno berino care khaya ignore khaimang kage rikha te beri henkai salprumno celano kolke kabi sabo tange ano yakar anitam saya tong ningba semi se kahamke tongo nang anam subo bisas kre haida please ka ani live kibli phadi nang kari henkai ang thei thangnai beri delino kolke kabi sabo celano apro cela sawo sorry anino salia map khachiri te neng kajak beribe angle nu khungkhai tong man glak tabu henke cela ate kok sai tongkha aki pula proke o cela bihia kisan dewarma sak motok tongna bagino o bori kajak borjak phano nana go siwi tonggi jai busarok khibi palekha ketuma sali oloke o cela saka sorry anino salia kajak borjabe angnu khungkhai man glak neng kajak nei angle pula jorao sai simanya o cela ateke kok pheri sai tongkha mane kakna lama naituk suka henmani kokta henke chini video nai tone joto tara baitolte mona sondorno sachiri abo kahe bak parchalano teitamo hinchinai beri kaptate o chalabe kok samne record bo chung nor jotono khnar nai berike ekdom kabui muluk sawino chelano bujuge kok senayu haipono chela sakhike tongge tabo kharije tongsiu sutu amsak simia borok kuni samai tamani call recording bo chinaro sopajak pula perke cela kisan kaptatino o berino kolke samai kotorok tangru amsake berino samai tangrima oloke musuk cela i kisan dewarma henkai kagese kalangsiu
जों जत proof evidence chini next video jaga rinai manengka borokni kok samani chini next video jaga riu rinai jodi o jaga riu rikhanke to video te blog thanai abagi next video jaga riu rinai borokni jeta kok samani norbo joto khanai manai phati tabu henkai o borini kukteno kahme khanai naliano e jela kisan bai bom dikhe tongui je yakare klang saka borin je jara khibima korok and patiku sing amon sanai Janisa borok janisa besano tomu kaham perengdi yang besa henjane jela kisan dewarma henkai okra borokni ukologo bakpar bihya tonggui boni sajubai tonggui jai besa kibi woi eba jera kibi woi live nosto khaitongkha tabu obri kapteti thenya sikang kubikok sama darteno jingbo a kubikok no phunuk thanida nukuni borok taku bukuk ulta sino hamya wansukno abge jing darino sanai sikang nijini borok no nijini besano dot bai tukuroi kaham tomung perengdi yaklo chini tomung no perengnani eba hamya saya sana hani wansulagi Tangki henkai nijini borok se kaham perengmaya ulta puino tamu perengnaiba tabuk ob beri to thina kongmese saitongo jodi beri thitangge borok yoknai jela thitung eba thiyatung berino kajana kok rui tongge besa khibiri mani amo hai police in case of kala khangke o jalani live tamungnai wansukti jora tongsini tabubo Video ni biskang thana sekang kaisakok sane nor kebo Maruti gari ketal dam komai paine hani wansuk tongke display phone number reject tongo yangti contact khlai horti dam komai no gari ketal bo mani thanai আচ্ছা তো সাগরে তামো মনে বা Horok to selado. Sabo Mane tabuk ana hamjang naita. Bumungche Bu kisan biani khoi ni. kisan dewarma Gerang gotilani. Geranggatila tenggai tamka Ke bo mane ang kaijak do. Ke ang kaijak ke mane an besai be ang soi ru kaijak ko. Ke soi ri kaijak ko ke mane kaglai jak haino ongoi tebu bo ang bo bin no ko thangleya ang bo bin no ko thangleya ta. Bese baloka Mane bosor le kana kha kaya ko kamanile. nin bese be jetam hake tongmanita O age busaita. Nge nogo thangai nogo tongile tama mannai tama masanai hinai ang Agartala wo obo kaki sunoro tongi khado kam khlai ta. Nge tabo okisan hunjang nai ta bo hangke aga ba an manai besa hamjak lai do. Bo ano kol khain do bo manai do kageri rikha do bono. Ni mana aslan ka utana Kageri rikha ta bo hamjak lai ta bo to pore tongani jora bole na. Nge otla ano kol khai do. Inge angbo mane ani bo jora hamya blena inge ani angbo kagda inge ba bo ano kol khai skangke bai hin tong do bo bai hin tong inge angbo mane kha inge bo salja inge ano kabui saudo tabla nike bukri kha am hero khoni saubo inge tang di manai am hero thinani rok ta sadi ne ang bono sauta inge bo sau la sake botongai mali ado ang no nang kai jak sampana ang no hamjago nang bai tongai de mano ni sau asala angke ang gosia kan ang tongra kha inge an bu besai kri kha bokha methen naile bokhan dani bokhana methebai tonai mano naigira na nai angbo niko sijak tui ngi thangka bono do ga ang bono sawo do ang la chala ganang nang le sikala nang thia sa nang ang bai tongoi de mano logi diri mano ne ang bono sangka do achala na ta ga chala sawo ang am hai khlaya ang non du khuriya ni saw ninga ang le ekbar sinawai ang customer mane ang le kiri kha ne ang bono saka do anu kiri na nang ya ni saw ang thia sa nang nin logi tongnai ini saw Hingga an nong ni borok an ama songba hin siwai thangka do bobai ko saban ang bu share khai kata bro no ama hai si tabo tamang nai hingga ama songbo sawo do agini bai sikri khaba tabani kaham do ongno nai di ne ama bu sawo hingga ang bu kau sate Mena sala banyo na alka sala ne wan suni nok borokai tangi kini nok asla to ni mane bese wasi jole kai kai ino boros kheme do baba Bro khaskang saimaya no olong gang section kata gang bro ama song poila saina maya manai be cholo naina
Enggak ang do talana maya nang hin thangka maya nang kha. Engke ang bu bukha kalai bele. Engke dakte nang bo. Bukha habi thangka to bono. Go si jakte thangka ang bu. Asa ko mahengan ni shawi man ya ta bono. Do ka la ka ma ke kuma pore tam ka. Chole ma pore no bo bai chole ma pore. Chole man bore. Thing mo mela shala gore lai kha. Malai lai kha bo bai do. Engke ama ke kok salai te tong lai te no. Ang bu bukha habi thangka bono. Bin bukha ang bu manai thangka. Buano asa ke maya rikha. Engke bang bu bukha tam jani haing thangka ta. Hamjagen thangka ang bu. Gitu, asuk yang hai kita mani ba, ne ang bono shawin tongo. Abuji, o askale si bo tamang nai atka khatam jane hai ungja gdo bo. Tam jane hai ungja goi nang ang bai ta tong siti, nang ang bai chal siti. Ang bu khari u jak ba ang bu khatam jane hai thangkata. Nge ang bon sada se nai di. Ang le nono bu khari oi ang asuk nang bai bu kha buji oi ang nono nung bai tong mani nung bai gori mani nung bai saknang mani ang bono saisi dongo ase abo ba kabang ma borong nama hai dongo tama ba ni show ge ang dono na ge ngo sirijak ang kaijak ang borjak khani ngo sirijak nang tabo to mani hai ong ne ang sangkata se ang sawi mani ya ang no kaijak khani ama ihni show ta bo ang no kaijak khani sei me ya yang la oh manai bai hamjak lai tong photo no bo ana kaijak bo dang sai man kasi tabo hungke bo ama hike si sai dong ang nono sawi man ya ang nono kaijak borja khane si ni sok ama ini sok to bo Mane ke nang bai bisu chol ka bo ka sala ke. bo bai bo sor le kaya kana ni nong bai kata bo an jala ana ja kare rikhina bo ano hamja ga ni sakata bo ba na maya na ngai ne bo ana hamja ga ni sai re ro Tabo nge ke no tom sam no ka na chong kham ti ka. tong sa man bo ana khanga ni na yo ga ang ga hamja ngani ba ba kha tong mai ya Engke ang bin bagai bare ang terai khalai saka ang bono hamjaga ang male ya nei ang sak no kontrol khai mai ang nang thina rok mai kha engke bota bu phano ko bi phoi ang bin bagai bithi rok ta oi ang leng soka Taba sala kai bor tong sa bataw ke. bota bu gari si cholo bi to Yang Tripura no. khoen dong Hangga nangga tahu tam nani bekate nanti saya boleh kipin mana musuh sama hekok dah. Tahu ni boys ke besar? 23 Asal ni kan besar mana? bo an selesai dulu suruh ko nang Jadi besar kira. tabu dong na Mana ke bawahnya por ya kan maluk za. pora ya kan mabalong na sibo Bini ama babu tam kelai. bini ama sung nogon tong kas na khai ro ma rok rawo bini joma ke duijo na bini bai masa bo masa Hingga ke tahu asal ni kontak dah kaca. tasing kok sa ui ang kok sa hinda bono tasing nang ano nang tawo ta manai bahai sa nang ani khana nang methem na ni danai ang bono sungjak do ang ni bagai ang thei mang kan ke nang asung no khujiong nai nan samani bokok thai sa pan jo ba ure ya bo hai ni sireng ke tong ang ke wai sa bai nang bono manai sa han do baile bithi ja oi si ni bagai sina nai tong ni sama si bo phone rok switch off khai si wai se bin call ha ja jat khai ri ro boi ni number bai call khai lai soka যদি ang thei thang pa no bo ko nong lo kham Gabana ahi he nang mayari woi nang tongo asu mama mana sering ring tong mani segrang da rohoi man gang yang bono rohoi abu tong ya roho ang bani no sam khai pa nang bono ro khai ke nang maya nang ri rok pai ri wo juta rok pai ri wo ang kari sa pa nang bono hanggang man bai ri ro Aku tu biji kah. angke bono ti bo saka do jadi no
Tadi oke pilih pilih yang ni bagi kiri kan yang bonus saja. Buku nung siapa nung saya siring ketemu. Kau tadi siapa nung jawab dia. Angke sajang nung tunggu ta. Tinggal nung isi kalau borok nung lagi lesi ya. Dang tu nung gua siri yang nung semai tang tu. Yang nung hamzah gua boleh. Ang bonus saya butong ya. Boja phangni jimi busu jara bo bebang no siwi thangbai ja tabani bai ang bono phanmaya do bo ani call mani bo number biji khema sitoni wo ang ma hayang tongkha ni bono sanani bo bono angko no call mania amani bagai si ingi angke yang kobor ongoi ama songbai hinjago besang bakha ekdom karai thangna nai ma hai ang ki bono phana janga hamzaki kompono ang samsung bukhari ka sawai sibane thingnong akine an bukhino bukhari odo buano bu to go bukha bai thanga do bo bai bono rirli ya bono bat khana de rikha tabu bo bai je tongmani bono le bukhano ri thanga le amna ang saka bono ta singbai na nang jodi kipili phaya angge ang sak ang narigi mangala khang nin bagai ang thaina nang sinai ang bono sai khana ri ga ko hai pa bo botam saba boy ban siring tongori ka tongodo abang khlai to ne Cái này muốn last sinh thì đã xem nào về các nó phun hàm sẽ phun tăng cái các nó này làm mà lại chụp ang cái bono cốc sao đi sungka nó botam sao sao kuno mong sa khaya hai no hu nei tongo ang ta ba sai me ya ama hai mang si sau ano last kau nang sawi ri di nang tamani go nei hai ang bono sungka do sana na ya bo Chudun video viral taklai da bisi min sau te kunun bo jo babriya ana bahai na haitang dita thidi kun nhưng tam tong ani thani wong gange bo bai khai mane abo tek khai mane abo katal bo pai ri mane abo kaisa tong do inka o khai mane ong mane abo hangke kri khang khitari ri roka tam pai ri mani bono no tam mohni sakine o abo sete parikha khai mane अच्छा pregnancy test khai mani ta na hangke kaisa angoi ang tai kisi khitari ri roka hangke akatal hangke tongo hangke bithi rok ba na tari mani rok abo bang khitari rok kata mane ke cerai khorose khibijan ram ti te baban amro tong mayo ama hai abo kagos le kere bana doctor nai jari ya to bo sudo bithi jini si pai re wo hangke abo jo bahai na ang leng khado mane kota thirok thage ang na leng kha hangke bana kiar kere ri khat berai ri kha bo abo jo bano hangke abo jo bang bono bo ang bayong ya bai ong rok ni si ba abo jo ko sai tong kha hangke an ni bakhawa wana mong phai kata bo ana hai khai sawi tong kha ang ta uta mo khai na ang berai wana kha ba mai ke sapu jo em bola ma herok mang si ni sai tong gazar mazar atom botani hai ong ang phanu wana man ang phan sawi mai ya ta bo bithi ro o teilam ro bithi pai ro bo no bini dol tong ma sa do bo bishu bono sangki bo han sai khnar nai ong bong tama bin dol ni da pohor lebor ma আমাকে দোকানে তো গাবো খায় ihi bo dugana kare bo bai baksana gari chalo ta tam gar chalo bro ke o i dog truck abo chalo khoi ta par ho khoi gurugram da sagam na achalani kisani gurang gotila gurang gotila